Nkagenda esabari, live and direct, inche omonyene kwa raha zangu raha duniani, nkarangerigwa live live. Ngoika ororo nkarua nkabatebia ng'aki baminto rende inwe nabanto abaya, kora iga, ng'a emenu, ng'a emenu kwansa y'endagera. Bakang'orokia ekwerende emisiki noyo ere iga abwo enyama noyo ere iga iga abwo okay, ensambe, embariri ensambe, amatumbo amazambe, kwaraza, endagera engiya, amagena noyo are iga iga abwo mapema, esota noyo ere naende tari eyemo mapema. Nkabakorwa nkabatebia ng'a emenu, ehe, yaime, yaime, y'ebinto ebi mwang'o mwa mwa mwakorete ki? Mwandeteire. Okay, onye moria amaochi, bakamakorwa bakandetera live and direct. Buna bandetera, nkanyora ng'a esukari ebekire ase emi yaani echumbi ebekire ase emisiki iga ere enyinge. Eeh egechiko ekegima how comes? Inche timbatebeti igo? Okay, ehe, okay, ngochi gochekia enyama iga iga eyarare nigo eichire, why? Why? Inche timbatebeti kabere ng'a iga iga nigo nachire, nkangancheka ng'a mwaberie ebinto ebi mobisambe buya buya, mobibeke abwo inche bika omonyene ninche nkorosia iga endagera eye iga iga, mbeke onye ne chinyanya mbeke buna ndagani kwa raha zangu, ehe, ndosa rosia iga ebe delicious asende. Lakini bono enchera eye okonyora bakorete chindagera ekabere ng'a buna eyio, nkabakorwa nkabatebia kora iga, irana endagera eyio, reta embori eyio nyenye. Onye gontebia ng'a mobwate enyama y'embori, tindegene ng'a ney'embori. Reta embori eyio nkore ki? Nyenye. Iga ere nkore ki? Nsambe iga abwo. Kera omonto ebekere echumbi buna ataete, kera omonto ebekere eyarare buna ataete, kera omonto ebekere kende gionsi pi keria atagete buna ataete. Lakini tari enchera eye bono abanto moko mo mokoreta chindagera emesa, abanto mbare ororo nsa chinde okonyora omonto abwate esukari ere igoro, hey, ere igoro, naende kwamomenta eyende naende yagenda igoro zaidi, how comes? Monto nare okonyora obwate obororo bw'echumbi, bw'echumbi amagoro amonyarire, alafu aye omobekerete, nki otakomotigera ebekere bweka, ebekere bweka? Nkabwata ngakana ndagera eyio tinkori, kana ayo, kwani iko nini? Kana ayo, ekiagera ninki? Inche tinkobekerwa chumbi, ombekere echumbi o ng'a bono ompimerete, ombekere esukari ng'a ompimerete, eyarare ompimerete, ehe. Na ebinto binde mbire bwakare gokonya rime, mwakonya rime mpaka abukato mwareta mwambekerete, mbwenerete kwebekera. Okay, gwasabire ng'aki indetere ange esukari kwa okay, bono riria aretire ere agokobekera, why? Ninche bieka mbwenerete kwebekera? Mang'ana buna ayio nakanire, nakanire pi omwaka James Onkoro Kibacha, kere gento tiga giche kere ge ehe. Straight, gose nabo Ekero baragere. okoenda esabari lasima oragere. Mbanda Endagera esabari gose lasima gose abwo aro nigo ebetereretie osibore omochibi mapema ende ebuti are straight kero okogenda esabari lasima endagera nero omante rita ng'aki kwana mbori iga endagera gose lasima endagera tobwenereti koreterwa endagera ochiikiri mpaka buna okori kende gionsi kebekire ime abwo kera egento kebekire ime iga abwo omonto nere obwenerete gochora ng'a ninki akomenta na ninki atari komenta.